Halo saudara-saudara, selamat hari Minggu. Apa kabar? Hari ini kami akan bikin barbeque. Dan lihat ibu mertua saya, dia lagi potong ini apa ubi ya. Lihat dia punya cara potong. Saya lagi ajarin dia bikin ini. Oke, sekarang mentenang cu metle kamsa. Halo mamang. Ini pertama kali ya ibu mertua saya dia potong ini. Agak kamu ngilas. Ola ola ola. Jadi hari ini saya bikin broset sate ayam dan ada ayam sate sapi ya. Ya, sate sapi. Jadi itu yang dibuat oleh papa tirinya Alex. Ibu mertua saya. Ale mama. Bisa mama ya. Kamu pasti bisa. Jadi kita akan makan di sini di luar. Bentar saya kasih tunjuk dari jarak jauh. Oke. Hari ini kita makan di luar karena panas. Ada matahari jadi enak dan di situ sana bapak mertua saya sudah bikin ini. Dia panggang kentang. Jadi kentangnya itu ditaruh di kertas aluminium seperti itu, terus dipanggang. Mereka suka makan seperti itu. Dan sebentar lagi mereka akan panggang ayamnya. Oke, jadi ini aktivitas kami di hari Minggu, bikin barbeque. Makan bersama ya. Tunggu sebentar saya bikin satunya saus. Can I be like that? 'Cause I'm yours. Na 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 na. Kacang enak. Ça c'est le ketchup Indonesia. Et si je mets le sucré que j'aime, c'est bon aussi. La grosse, non? Oui, tu peux prendre ici, si tu veux manger avec ça. Des verres. Personne va aller au soleil, il y a des manches. Je suis habillée, donc. En plus, tu l'as pas trop sur les... C'est bon? Je vais goûter. Trop salé, il est trop salé. C'est bon ou pas, Maya? Mais j'arrive pas à définir le goût. Hein? Ça, c'est le deux mariné avec. On dirait? C'est Maya. Maya, tu peux voir? On goûte. C'est de la patate et après. On dirait la pomme de terre. Ouais, c'est pour l'été, mais les textos, c'est pas. C'est pas pareil. Plus épais. C'est plus épais. Plus bourratif. Ah ouais. Semuanya selamat makan, selamat hari Minggu juga. C'est toi. Attends. Là c'est du Dieu. L'est. Tu le mets au frais ça quand même, Sonny. Je le couvre, je le mets au frigo ou non? Non, je crois pas. Laisse comme ça. Pour demain? Oui, pour demain, mettre au frigo. Après c'est très sec. Ouais, mais il vaut mieux quand même. Là, elles sont vraiment pas cuites. Pas cuites, ok, ça va. Mettre dans le frigo. Alors vas-y. Un. Ok, les premières lignes. Hein? Le premier ici. Ok. Deux. Le troisième. Okay. Le deux. D'accord. Et le troisième, comme ça. D'accord. Alors, j'apprends. Un, deux et trois ici. Parce que Adjar et Boumertou ont une guitare. C'est quelle note normalement celle-là? Ça c'est D. D. C'est bien là la note comme ça, ça va. Attends, faut que je réfléchisse. Un, deux, trois. Ah oui. Oh yeah. Voilà,
belajar satu note saja hampir satu jam ini. Un pick up. Le G. 5, 6, petit doigt. Pas bien là. À refaire. 5, 6, petit doigt. 5, 6, en bas. Non, il n'est pas bon. Le son, il n'est pas bon. Non, c'est bon ça. Si, le son. Oui. T'appuies bien ça. Ah bon, bah alors. Maintenant, D. D. 3, 2, 3, 1, 2. Il est dur celui-là. Non, il n'est pas dur, ta tête qui dure. Mon cœur, il veut pas. 3, 1, 2, voilà. I don't know my name. I don't play by the rules of the game. So you say, I'm just trying, just trying. So I hope you are my sister's friend. You get along quite nicely. You ask me why I cut my hair and tense myself completely. I don't know my name. I don't play by the rules of a game. So you say, I'm just trying, just trying. So I went from bland to popular to join the Maxing band. To get found in the ocean of people, please don't ask me any question. There will be the valid answer. I'm just saying. Now I know my name. I don't play by the rules of a game. So you say, trying, but I'm trying to find my way. Allez. Tout à l'heure. Toi, vous allez où? Bonne journée. On va aller, on va. Pour qu'elle va, on va sur la route. Ta vitre, elle est cassée? Hein? Ta vitre, elle est cassée? Ma vitre, elle est cassée? Oui? Non. T'as pris une pierre. On voit la pierre. Oh, putain! Comment ça? Va appeler Carglass. Depuis quand? Je ne sais pas. Ça, c'est une pierre. Quand tu vas derrière des voitures, des camions, ça balance des pierres et les pierres, elles touchent là. Beaucoup de temps. Et beaucoup de camions aussi. C'est peut-être ça. C'est pas grave. Il faut y penser. Normalement, c'est rapide. Ça prend un quart d'heure, ils mettent une résine et ça ne se voit plus. Suami saya lagi memperbaiki mobil saya. C'est quoi? Tu réparais quoi, Annie? Saya punya itu untuk membersihkan kaca, dia punya likit tidak naik ya. Kalau ini, apa ini? King, kado. Glass abang. Ini rusak. Pom. DP-nya pom yang buat angkat itu. Ini. Saya kalau yang itu saya tidak tahu bikin ya. Bagian motor itu suami saya. Dia tahu semua. C'est bon. Attends ma cahier. So, c'est ça qui casse les pommes. Ouais. Une garde-là, je vais peut-être la réparer. Ok. Jadi kita harus buka dia punya roda untuk supaya dia bisa ke depan sini. Tidak kan. Dia sudah cek semuanya bagus. Saya ini lagi kangen kampung halaman, rindu kampung halaman ya.
Aduh, satu hal yang saya kangen dengan kampung halaman saya itu ibu-ibu yang tukang gosip. Ibu-ibu yang kalau kalau mereka lagi duduk sama-sama terus lagi cari kutu itu. Terus mereka duduk di tangga-tangga begitu, terus kayak berbaris mereka di atas cari kutu. Itu tante-tante itu kalau mereka sudah duduk begitu tuh jangan kau berani lewat. Kalau kalian lewat itu terus kalian jomblo, muka pas-pasan, wajah pas-pasan. Kayak saya begini, kamu lewat di depan mereka yang lagi cari kutu itu sudah jadi bahan cerita ya. Apalagi kalau yang lewat itu janda, terus bahenol, pantat kayak Beyonce, montok, apa tuh mereka bilang janda kembang lewat itu. Duh, sudah. Itu mereka cerita dari A sampai Z. Jadi jangan waspadalah terhadap ibu-ibu yang cari kutu kalau mereka lagi berbaris begitu. Biasanya tuh pagi-pagi mereka begitu, pagi atau sore. Pagi tuh biasa mereka tunggu ini, abang-abang yang tukang jual sayur itu pakai motor lewat. Itu kalau mereka lagi tunggu abang-abang itu lewat, itu sudah mereka cari kutu. Terus lihat siapa saja yang lewat muka pas-pasan, sudah mereka cerita. Itu yang saya kangen ya, saya kangen tuh ibu-ibu tukang cari kutu. Itu aja eksterior di Mabacho sih? Apa itu? Oh, I love you, honey. Thank you. Oh, dia sama suamiku yang sangat baik. Tidur. Honey! Jangan! Ini kaki berguna ini untuk kerjaan nih. Cukup ya, Jeffrey? Gaston, moi je sais faire, je le tiens par là. Quand tu fais comme ça, tu tiens avec l'autre main. Comme ça, ça fait pivot. Attrape. Parce que c'est plus facile. Tu as assez? Ah oui, c'est merci. C'est 19. Ça c'est combien? C'est marqué. Non, ça c'est 19 et ça c'est... Il est différent, hein? 17, 21, 19. Toi, c'est celle-ci. Pourquoi ça, ça il y a pas? Ça c'est pour d'autres, c'est pas grave, pas besoin. Okay. Ça c'est mieux pour toi. Si t'as, oui. Ça t'arrive, tu okay. Tiens avec la main, tu pousses avec le pied. Parce que l'autre, elle était... Lihat suami saya beli ini buat saya, supaya kalau ban mobil saya ada bermasalah, saya bisa buka sendiri. Kalau yang ini lebih gampang dari yang kemarin itu. Daripada yang ini. Ini sulit sekali, kemarin saya buka ban mobil pakai ini, aduh. Pakai ini bagus ya, karena saya bisa pakai begini kan. Kalau ini kan cuma satu, kalau yang ini kan saya bisa pakai dua tangan. Seperti itu. Suami yang baik itu memperhatikan istri ya. Melihat apa saja yang dibutuhkan oleh istri. Ecek! Lihat. Dia punya alat-alat di gudang ini tertata rapi ya, lihat dia taruh ya. Suami saya dia punya alat-alat buat mobil semua ditata dengan rapi ya, dia punya box-box apa semua dia taruh pada tempatnya di sebelah sana dia punya lemari. Karena dia tiap hari gunakan ini ya untuk perbaiki mobil. Jadi dia bisa perbaiki apa saja ya karena dia teknisian. Mau mobil mau apa semua, cuma dia kadang kalau dia datang malas juga, hello. Kemarin tuh dia ajarin saya, jadi suami saya ini apapun yang dia tahu itu saya harus tahu juga. Kayak memperbaiki mobil, kalau saya memang tidak tahu sama sekali baru saya suruh dia ya. Kalau saya masih tahu bikin, saya bikin sendiri kayak ganti oli mobil, ganti itu yang buat likit itu saya bisa ya. Tapi kalau untuk perbaiki hal-hal yang spesifik, saya agak sedikit bingung. Dia yang tahu. Oke. Okay. Merci. Kemarin itu dia ajarkan saya bagaimana cara bongkar pasang komputer. Saya cuma tahu bongkar. Pasang lagi saya bingung. Saya tidak tahu pasang bagaimana. Saya pasang dia punya RAM di tempat lain, dia punya yang lain tempat lain. I don't know why.
Hop, copyright. Oui, mobil saya paling bersih sekali ya. Hei, sepi suami cuci. Oke. Okay. Welcome, sir. Saudara, itu saja video saya di hari ini. Dan sebelum saya menutup akhir video ini, saya mau mengucapkan selamat ulang tahun. Tapi sebelumnya saya mau minta maaf kepada mana tadi itu. Saya mau minta maaf kepada adik paling cantik saya, Sefanya Susanti. Kemarin itu sebenarnya dia request untuk ucapan selamat ulang tahun di tanggal 5, tapi saya malah sebut cuma satu orang. Saya lupa bikin screenshotnya dia karena dia bikin DM di Instagram saya. Jadi yang saya screenshot itu cuma yang di dari YouTube, yang di Instagram saya lupa screenshot. Saya minta maaf. Dan saya mau mengucapkan selamat ulang tahun Sevanya. Panjang umur sayangku. Diberkati Tuhan rencana yang ke depan. Dan Jenny Januari, dia minta tolong ucapin ulang tahunnya buat selamat ulang tahun buat adik. Adiknya ini katanya suka nonton video saya. Halo, namanya Ferdi. Selamat ulang tahun Ferdi yang ke-13 tahun. Panjang umur sayangku. Dan sukses di sekolah. Tambah pintar, dapat juara 1 ya. Mudah-mudahan. Banyak-banyak belajar. Mungkin ke depan bisa sampai ke Prancis ya, bisa sampai bekerja di Prancis. Seperti itu. Oke, sampai ketemu di video yang akan datang. I love you full, saudara-saudaraku.